Biz ise devam etemiz, ürmetli dostlar, mültfilmniñ nevbetteki qısımı endi kelecek afta yañğıracaq, amma raatlıq künleri de olarnı seyretmege mümkün. Şimdilik ise studiyamızda meraqlı bir subet olacağını aqqında sizge tarif etem, çünki studiyamızda endi musafir. Keliñiz, subetleşeyik. Yayınımıznıñ başında ayttıq ki, bugün elektron kitaplarnıñ künü qayd etile ve asılında bütün kitaphaneler şimdilik endi vaqıtnen bir ayaqta yüreler ve kitaphanelerni de endi online şeklinde ziyaret etmege mümkün. Ve tamam bu aqta bizim musafirimiz tarif etecek. Studiyamızda İsmail Gasprinskiy adına kitaphaneniñ qullanıcılar bölüginiñ kitaphanecisi Aliye hanım Osmanova. Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz studiyamızğa! Sabalar hayırlı olsun! Nasılsıñız? Yahşı, sağ oluñız. Siz Keyfleriñiz yahşı? Güzel. Pek güzel, elbette. Sabañız nasıl başlandı ve adet üzre nasıl başlana? Adet üzre başlana bizim qırımtatar ailelerde nasıl başlana? Bir Bir filcan qaveden. Filcan qavenen, e. Elbette. Bugün tamam elektron kitaplar aqqında laf yürsetmege qarar berdik ve tamam kitaphane fondunıñ otsifrovkası nasıl maqsadnen yapıla? Elbette, kitaphaneniñ işinde elektron resurslarnıñ emiyeti çoq büyüktir. Ve bizim kitaphanemiz da zamandan artta qalmayıp, öz fondunı yavaş-yavaş elektron şekline keçirile, keçire. Bu nasıl maqsadnen yapıla? Kelecek nesillerimizniñ, nesillerimizge bizim milliy edebiy asabalığımıznı saqlanmaq içün ve bizim fondumıznen keniş ve qolay qullanmaq içün bu otsifrovka yapıla. Ve nasıl yapıla? Bizim kitaphanemizde, meselâ, eki türlü skanerler bar. Bu adiy skanerler ve böyle büyük professional kitap skanerleri. İşte, bizim mütehassıslarımız bu skanerlernen çalışıp, yavaş-yavaş fondumıznı keçireler elektron şekline. Bugünki künde kitaphaneniñ fondunda olğan bütün kitaplarnıñ otsifrovkası keçirilemi? Elbette, çoq güzel edi bütün fondunı otsifrovka yapmağa, amma maalesef şimdi öyle çare yoq, çünki çoq büyük bir zaman alacaq, çoq para da alacaq. Ve bizde böyle qarar berildi kitaphanemizde, eñ qıymetli kitaplardan başlamağa. Bunlar, cenkten evel çıqqan qırımtatar edebiyatı, çeşit fenlerden derslikler, kene de aytam, cenkten evel çıqqan, yani eski kitaplarımız. Şimdi onlar er bir kitaphanede tapılmaz. Soñra rus ve çetel edebiyattan çevirilgen qırımtatar tiline kitaplar, çeşit türlü periodika, meselâ, Terciman gazetasınıñ kollektsiyası, İleri, Millet gazetalar. Soñra daa ne aytmaq isteyim, 1990 ve 98-nci seneleri Rossiyskaya gosudarstvenıy bibliotekadan bizge eki biñge yaqın nusha berildi. Şimdi o nushalar, neşir nushaları, şimdi olar endi parça-parça çevirile elektron şekiline bizim oquyıcılarımız içün. Soñra Rossiyskaya gosudarstvenaya biblioteka tarafından da bizge endi azır elektron şekilde böyle gazetalar, Yaş Yaş leninciler, İleri, Millet, Tırnavuç kibi gazetalar berildi. Daa elektron şekiline bizde endi çevirildi kene de cenkten evel çıqqan bir jurnal, İzvestiya Tavriçeskoy arhivno-uçenıy komissii böyle böyle kölemli, pek ciddiy bir Mahsus meselâ tarih, tarihçiler içün, medeniyetçiler içün. Soñra Zapiski Odesskogo общества istorii drevnosti degen jurnal. İşte bunlar endi elektron versiyasında bar. Soñ biz daa nelerni yapamız? Meselâ, kitaphane tek qırımtatar dergi, jurnal, jurnal, gazetalarnı degil de, elbette, biz em Rus, başqa milletlerniñ gazetalarını da yazamız, amma kitaphanede gazetalar, meselâ, beş yıl saqlana bizim kitaphanemizde. Amma olarnıñ içinde eger qırımtatarlar aqqında ne olsun, tarih olsa olsun, medeniyet olsa olsun, etnografiya, bilmem, bir şeyler, biz o maqalelerni skanerden keçirip, elektron şekilde bizde saqlaymız. Meselâ, gazeta ğayıp olsa, amma bu maqale mıtlaq bizde saqlanır. Bu kopiyalarnı siziñ kitaphaneñiz özü yapamı ya da yardım etken teşkilâtları barmı? Bizde daima yardım ete, elbette, bizim Cumhuriyet Medeniyet vezirligimiz, elbette. Soñra Rossiyskaya natsionalnaya gosudarstvennaya Rossiyskaya natsionalnaya biblioteka, Rossiyskaya gosudarstvennaya bibliotekalar da biznen daima bağ tutalar. Öz fondundan bizge bereler ya elektron versiyalarnı, ya da böyle kitap versiyalarını, soñ biz özümiz çeviremiz. Soñra, bundan da ğayrı, bizim adiy oquyıcılarımız da bizge çoq yardım köstereler. Meselâ, Terciman gazetanıñ kollektsiyasını bizge yardım etti almağa Sankt-Peterburgda yaşağan semetdeşimiz Rinat Abibulayev. Çoq sağ olsun, belki bizni şimdi köre. Bütün kitaphane aqqında, bütün oquyıcılarımız aqqında çoq teşekkür bildiremiz. Soñ biznen daimiy bağ tuta Server ağa Bekirov, çoqtan radio, çoq yıllar devamında radioda çalıştı, bilesiñiz. Elbette. E, onıñ öz şahsiy kollektsiyasında muzıka asabalığımızdan çoq şey saqlandı ve o özü tsifra versiyasına çevirip, bizge, biznen de paylaşa. Server ağa da çoq sağ olsun. Em de başqa da bizde bar şimdi. Herkesni böyle Bundan da ğayrı, kitaphaneniñ fondlarında onlayn şekilde neler bar? Onlayn demesek de, Elektron şekilinde, e. E. Bizde bar video materiallar, audio materiallar, bularnı epsini oquyıcılar, meselâ, kelip, bizim kompyuterlerimiz bar, siz bilesiñiz, bu disklerni alıp, kompyuterler başına oturıp, çalışa bileler. Soñra daa neler bar? Bazı bir arhivlerde, men bilesem, bir şeyler şu siz aytqanıñız kibi, bazı audio materiallar ya da levhalar, videolar. Ebet, bunlar episi saqlana. Kim ketirse, ketirsin, er şey baqıla, mıtlaq er şey fondumızğa qoyula. Balalar içün bir şeyler barmı? Balalar içün bar, audio masallar bar balalar içün. Soñra biz yazğan, meselâ, dergiler içinde bazılarda bar elektron şekilinde. Meselâ, bu jurnalnıñ içinde yazılğan masallar, yırlar, şiirler, olar episi audio şekilinde disknen yanında bar, komplektte yani. İşte, o disklerni biz de elektron kitaphane kibi saqlayıq. Soñra bir qaç yıl evelsi, bunıdan aytmaq isteyim, bir qaç yıl evelsi bizim kitaphanemiz böyle bir yarışta iştirak etti, Rossiyskaya biblioteka dlâ slepıh, tam bar böyle bir kitaphane, işte olarnen bir yarışta bizim kitaphanemiz Birinci derece diplomını qazandı. Nasıl, nasıl, e, nasıl kitapnen böyle bir bizim mütehassıslarnen yap, yapıldı taktil böyle bir fetr kibi bir material bar da, işte öyle yapıldı, ondan yapılğan bir kitap. Qısqaçlar ne yer, qayda qışlaylar degen bir kitap. İşte anda çoq meraqlı şey, bütün qaramanlar Yapılğan bu materiallardan original kölemde, yani triton, qısqaç ve ulitka. Olarnen em oynamaq kerek, em de, kene de aytam, bu kitapnen komplektte elektron versiyası versiyası da bar, audio masal. Bu masal, yani audio. Bu da endi elektron kitaphane sayıla. Öyle. Soñra da bizde bar Kitap, közleri körmegen insanlar içün bizde bazı kitaplar çevirildi Brayl şriftine, siz bilesiñiz, olar Brayl şriftini qullana. E, ve aynı komplektler de içinde kene de audio material da bar. Aynı material, yani böyle Brayl şriftinen ve audio şekilde de bar. Yani kerçekten de zenginleşe siziñ fonduñız, kerçekten de bütün, yani öyle bütün insanlarğa. Yani farqı yoq, kim nasıl seve, video şeklinimi, audio şeklinimi, oqumağamı, em de aynı vaqıt, elbette, Brayl şrifti, bu, tamam, qırımtatar eserleri, men bilesem, daa da çoq yardım ve fayda ketireler. Allah qısmet etse, e. Er şey yavaştan, yavaş-yavaş, çünki o büyük bir iş, böyle birden yapılmay. Em o qadar biñ bizde kitaplar bar. Elbette, çoq güzel edi episi çevirilse, çünki, baqıñız, bizim kitaphanemiz dünyada bir, başqa böyle qırımtatar kitaphanesi yoq. Ebet. E, ve meselâ, Amerikadalar, Amerikalarda, bilmem, Dünyanıñ ne köşesinde insan otursa da, bizim kitaphanemizge kirip, bizim elektron kitaplarımıznı oqusa, ne güzel olacaq edi. Em bizge yahşı, em oquyıcılarğa da yahşı. Elbette, şu aqta endi soramağa ister edik, şu elektron malümatlarnı siziñ saytıñızda qullanıcılar nasıl qullana bileler? Çoq qolay ola. Googledan, Google vastasınen qırımtatar Kitaphaneniñ saytını tapasıñız, açasıñız saytımıznı, anda yuqarı satırda bar Elektron resursı degen bir yazma. Resurslarğa basıp, Elektronıy biblioteki çıqa. Elektronıy bibliotekalarğa endi basasıñız ve anda kerek olğan şeyni ya da seçesiñiz, oquysız, ya da yazasıñız bir dilek, zapros, ve kerek olğan olğan şeyler çıqa. Yani er şey pek sade, pek qolaylı, tek istek olsun. Tek istek olsun, e, tek oquyıcılarımız kirip de oqusın. Çoq sağ oluñız böyle malümat içün, bugün kelgeniñiz içün. Biz sizge muvafaqiyetler tileymiz. Yapqan işiñiz içün, elbette, teşekkürler bildirmege isteymiz. Siz bizim seyircilerimizge ne tilemege isteysiñiz? Hayırlı sabahlar tilemek isteyim, elbette. Künüñiz yahşı keçsin ve kitaphanelerge mıtlaq keliñiz, çünki oqumaq, bu, men bilesem, pek moda ve em de pek böyle Faydalı. Faydalı, e. Elbette. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, sizge hayırlı künler tileymiz ve, elbette, studiyamızda er daim bekleymiz. Çoq sağ oluñız siz de. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Bizim nevbetteki qısmımıznı endi sizge bağışlamağa isteymiz. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik.